Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kunt ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt Asawaḍ Yelli, tadwilt anda ad nuɣal ladɣa ɣef isallen ineggura i d-yeffɣen ass-akini n wass n lǧemɛa, 16 yulyu 2021. Nḥawec-d kra isallen sya u sya, ad d-nawi fell-asen akken ken-newɛed mkul ass ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ḥaca ma neɛya. Donc, aql-aɣ yid-wen i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi kra isallen. D acu isallen i f ara d-nawi ass-akini? Ma tebɣam ad d-nebdu ɣef temlilit i d-itteddun n la JSK, ass n lḥedd akini, donc s lazekka, deg unnar n Qsenṭina, anda ad terzu JSK, ad turar nettat akked CSC, CS Constantine, donc ɣef 5:45 ara d-tili temlilit. Yezmer lḥal ad d-tɛeddi di tiliẓri, axaṭer tesɛa quand même une importance. Timlilit akini, bien sûr, d ass wis 32 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Ad d-nini kan, CSC attan deg umkan wis 8, 47 n tnuqqiḍin, ad d-nini, turar 31 temliliyin, lweqt ideg JSK, nettat di tama-s, attan deg umkan wis 9, meɛna turar ala 26 temliliyin, meɛna-s txuṣṣ, tesɛa rebɛa temliliyin n leɛḍil neɣ quatre matchs en retard. Donc, d yiwet n temlilit, mahat CSC teḍmeɛ ad taẓ ar zdat bac ad tqerreb ar podium, xas yebɛed fell-as waḥed n kter n 10, 13 tnuqqiḍin i tebɛed ɣef podium, ula d la JSK akkenni, meɛna la JSK tesɛa des matchs en retard. Donc, d wakini, nenna-yas, tamezwarut ad d-nesmekti belli iḍelli tameddit, normalement, ɛla ḥsab akken nesla ɣer radio n JSK, nnan-d belli iḍelli ara d-uɣalen ad bdun deg yiḍ, ɣef 7 n yiḍ, ad bdun aheggi i temlilit akkin n Qsenṭina. Wass-agi diɣen ad kemmlen avec un entraînement, umbeɛd ad rzun, mahat azekka, ad rzun ɣer Qsenṭina, anda ad ḥeḍren i temlilit akini, ara d-yilin akka d-nniɣ ɣef 5:45. Mbeɛd timlilit akini d lɛid, d leɛwacer, dɣa ilmend n waya wen-iniɣ lɛid tamerbuḥt, d lɛid tameqqrant, neɣ Ɛid l-Aḍḥa, neɣ la fête du sacrifice, kul yiwen s tutlayt-ines, ad awen-nini lɛid tamerbuḥt fell-awen akk d wid akk i tḥemmlem, d wid i ken-iḥemmlen. Voilà. Donc, umbeɛd, melmi tɛedda lɛid, normalement, ad ilint temliliyin n wass wis 33 n tilɣuɣa, ad d-ɣli, donc, d ass n lǧemɛa, 23 yulyu 2021, anda JSK ad terzu ɣer Relizane. Relizane dinna ara turar timlilit akini. Relizane teḥwaǧ les points. Teḥwaǧ les points, axaṭer quand même attan deg umkan wis 14 s 35 n tnuqqiḍin. Temmenasi cwiya la relégation, xas tebɛed cwiya, attan deg umkan, akka wen-id-nniɣ, deg umkan wis 14 s 35 tnuqqiḍin, tettabaɛ-itt-id Magra, 34 tnuqqiḍin, Ḥusin Day, 32 tnuqqiḍin, Tlemsan 30, umbeɛd d Belɛebbas 27, Burǧ Buɛrariǧ 21, akked JSM Skikda, nettat tečča tiyita, Skikda 17, donc, ma yella-d uṣubbu, ad tṣubb Skikda akked Burǧ Buɛrariǧ, ad sent-yaɛer bac ad d-aẓent ar zdat. Meɛna le troisième ara yeddun di la relégation, imahat ad turar gar Belɛebbas, Tlemsan, Nnehd, Magra, Relizane. Myaqraben cwiya, donc ad yeqwu wurar akked les coulisses ɣef temsalt-akini. Donc voilà, d waki kan i nezmer ad t-id-nini, umbeɛd ad teddu temlilit s tis 34 n tilɣuɣa, ad d-tili ass n 27 yulyu, dinna ad d-terzu Lmuludya n Lezzayer ɣer dakini, ɣer la JSK, ɣer wennar umenzu n novembre, anda ara urarent dakini. Mazal ur d-iban ara ɣef acḥal ara urarent, mais ad d-nini kan akka. Deg wayen nniḍen, sur un autre plan, nezmer ad d-nini diɣenni timlilit mbeɛd ass n 27 akini n yulyu, i taggara n waggur akini, ass n 31 yulyu, ad d-tili la Coupe de la Ligue, ass n ssebt 31, anda ad d-tili la finale la Coupe de la Ligue, la JSK akked Magra deg unnar n 5 juillet. Voilà, donc d wakini i nezmer ad d-nini, d waki programme i yettrajun la JSK. D acu ifi i nebɣa ad d-nawi, nebɣa quand même, ussan-agi yeqwa lehdur ɣef les statistiques, d acu i turar la JSK à domicile, d acu i terbeḥ, d acu i texṣer. Texdem sebɛa les victoires, terbeḥ sebɛa iberdan dakini deg unnar umenzu n novembre, terbeḥ Cclef, yiwen yiswi ɣer ulac, Ɛin Mlila, yiwen yiswi ɣer ulac, Magra, yiwen yiswi ɣer ulac, JSM Skikda, yiwen yiswi ɣer ulac, Lemdeyya, sin yiswiyen ɣer yiwen, Relizane, yiwen yiswi ɣer ulac, JS Saoura, sin yiswiyen ɣer yiwen. Deg mi tebda tilɣuɣa, sebɛa les victoires i texdem la JSK dakini. Imi ara nwali acḥal i si terbeḥ, un but, un but, un but, un but, ruḥ akkenni alammi d sin les buts, neɣ sin yiswiyen ɣer yiwen contre la JS Saoura, c'est le meilleur i d-yulin akked Lemdeyya. Wiyaḍ akkit 1 but à 0. Texdem rebɛa les matchs nuls contre Biskra, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, Nnad, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, Paradou, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, Bordj Bou Arreridj, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ma texṣer, texṣer rebɛa temliliyin daki deg unnar umenzu n novembre, texṣer contre CRB tlata yiswiyen ɣer ulac, texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen zdat l'USMA, texṣer yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Qsenṭina, i d wara telɛeb, akka wen-id-nniɣ ass lḥedd, texṣer zdat Lmuludya Wehran yiwen yiswi ɣer ulac. Donc, imi wid ixedmen akkit leḥsabat i d-yeffɣen ass-akini, nnan-d la JSK terbeḥ 25 tneqqiḍin sur 45 points à domicile. Sur 45 points à domicile possible, terbeḥ ḥaca 25 tneqqiḍin, donc azal n 20 tneqqiḍin i s-iruḥen i JSK dakini deg unnar umenzu n novembre. Aṭas i iheddren, qqaren-ak ilaq imahat ad nbeddel, ilaq ad d-naf annar nniḍen anda ara turar la JSK, axaṭer annar umenzu n novembre tura ur s-iwulem ara. Voilà, d wakini ara d-nini kan, d tis snat timlilit akini n Qsenṭina, ad d-yili umfarag neɣ l'arbitre principal ara tt-iselḥun, qqaren-as Nader Ɛli, ur yettwassen ara aṭas, ad t-iɛiwen Buḥemmu, Buḥemmu, ur ɣliṭeɣ ara, akked Lɛerbi, u le quatrième arbitre qqaren-as Zewwaq. Ur ttwassnen ara les arbitres akini, donc voilà, pour une rencontre importante am takini, normalement ad xeyyren des arbitres yettwassnen pour éviter ad yili kra ɣef wayakini. Bac ur d-ttilin ara kra tlufa ɣef wayakini. Ass-akini, di les médias, rrant-d snat leḥwayeǧ lwelha. Tamezwarut, d awal i d-yewwi Mass Denis Lavagne i magazine foot n Chaîne 2, ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen di les réseaux sociaux, anda I tikkelt nniḍen, iwekked-d Denis Lafragne belli yebɣa ad yeqqim di la JSK, lameɛna les conditions, yefka-d les conditions claires et nettes, yenna-d ilaq tarbaɛt akini ad tt-yeǧǧ akken tella, c'est-à-dire les cadres n la JSK, les joueurs i d-yufraren, i wi iḥemmel ad yurar, ad yexdem, yenna-d ilaq ad qqimen. Ma teqbel la JSK akka ad yeqqim, mulac, aṭas n wawal i ileḥḥun i d-yeqqaren belli il a reçu, neɣ fkan-as aṭas i yebɣan ad t-awin, aṭas n trebbuyaɛ i yebɣan ad t-awin, imi walan yexdem lxedma lɛali di la JSK. Am netta, am le préparateur physique Rudolph, bɣan ad ten-awin i sin di kra n trebbuyaɛ, ama dagi di Lezzayer, ama di tmura n berra. Donc, akken qqaren, la balle est dans le camp la direction la JSK. La direction la JSK, anda Crif Mellal yewwi-d awal iḍelli d yiwen live sur internet, sur Facebook, qwan live, c'est bien, yexdem une exclusivité, yiwet l'émission ixeddmen sur internet, anda i d-yewwi awal, surtout yeqwa-d lehḍra ɣef les salaires les joueurs, imi t-steqsan ɣef wayakini, anda lummen-t, ma nezmer ad d-nini akka, lummen-t, nnan-as acuɣef ur ttwaxellaṣen ara les joueurs, yenna-as nekkni nesɛa confiance di la JSK gar les joueurs akked la direction, tamsalt akini ur ken-teɛna ara, ur teɛna ara tama nniḍen menɣir les joueurs akked la direction. Donc yeǧaweb akkagi, d acu di lehḍra yenna-d akken teẓram tiswiɛin yella wayen yellan d wayen yernan. Tzemrem ad truḥem ad tqelbem les lives akini, ad twalim yella wayen akken qqaren yebna, yella wayeḍ cwiya, donc c'est kul yiwen l'appréciation ines amek ara tt-iwali. D acu kan, imi ara d-nini akka di internet, aṭas leḥwayeǧ i itteddun. Ass-akini yeffeɣ-d yiwen lexbar, yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Nurdin Saɛdi, asleɣmay n la JSK, asleɣmay yettwassnen, iḥudd Rebbi, ur t-yuɣ wara, atan yeǧhed, enfin, yettdawi di sbiṭar n Bni Messus. Donc, ay d-yeffeɣ lexbar akini, bḍan takit di les pages, aṭas i yettreḥmen fell-as, aṭas i ssawḍen ṛṛeḥma, et cetera, et cetera. Netta ur yewwiḍ ara leɛfu Rebbi, lḥemdullah, ad iṭewwel Rebbi di leɛmer-is. Donc, Mass Nurdin Saɛdi mazal-it yettdawi di sbiṭar n Bni Messus, akka t-id-ketbeɣ dahina, Nurdin Saɛdi n'est pas décédé, meɛna aɣbel, justement, n internet d ayakini. Aɣbel n Facebook, c'est que yiwen ad d-ipublie une information, xas iṣelleḥ-itt mbeɛd, xas iṣelleḥ mbeɛd, entre-temps, wiyaḍ partagen-tt, wwin le texte-nni. Le texte-nni yewwi-t wayeḍ, wayeḍ yewwi-t ar wayeḍ, mbeɛd xas la source principale de l'information trectifie-tt, wiyaḍ ur tt-rectifien ara. Donc, ad yetteddu wawal akkenni, c'est difficile, c'est gênant, bien sûr, c'est gênant pour les familles, acḥal d abrid i d-teḍra akkagi, surtout que di Facebook, di Internet, wi ɛeddan yekrez, wi ɛeddan yekrez, wi ɛeddan yekteb-d, wi ɛeddan yessufeɣ-d. Voilà, ad d-iniɣ kan quand même, di Internet, di Facebook, ad d-nini, quand même, il y a de belles choses i d-iḍerrun. Sakini, ça me concerne cwiya. D la page-nni i wen-id-kkateɣ, ad yili teḥbes, akka d-tettwalim, hata, elle s'affiche akkagi, la page akini, Seul contre tous, c'est une page néfaste, n diri, diri-tt, ḥaca ayen diri, ḥaca taɛdawit, ḥaca ayen i t-id-tawi. Tettwalim, cette page n'est pas disponible. Akka t-id-ketbeɣ dihin, awer d-tuɣal, awer tuɣal, ncallah. Texdem ḥaca ayen n diri, tessaweḍ tessufeɣ-d même lekdeb fell-i. Ad d-iniɣ kan, je n'ai rien à voir avec ayen akkin iḥbas-is ttḥebsen, mais konṭaɣ, akken qqaren akkenni, konṭaɣ imi ttwaliɣ akkenni, u diɣenni ur umineɣ ara. Ur umineɣ ara ttuḥebsen i ttḥebsen, d nutni i tt-iḥebsen, ils l'ont bloqué. Ẓriɣ à peu près acuɣef, parce que il y a de la lâcheté di l'acte-nsen. Tura wulfeɣ, ẓriɣ amek i xeddmen kra. Cba-d Rebbi d nutni i tt-iḥebsen, u nnan-d ḥebsen-aɣ-tt. Hadi hiya, netta dɣa yella wayen nniḍen deffir, nnan-d ḥebsen-tt, netta dɣa d nutni i tt-iḥebsen, nutni i tt-iḥebsen, ils laissent faire croire belli ataya ḥebsen-asen-tt, et cetera, et cetera. Mkanc menha, nekk ur ttumineɣ ara takini, skiddiben, ay xaṭer skiddiben wikini. Wiki yettanimin la page akini, nekk jerrbeɣ-ten, skiddiben, ulac laman deg-sen. Ma ur tuminem ara, siwlet-as i win i ixeddmen akken les lives di lavabo, ad ken-id-ixebber mliḥ, imahat ad ken-id-ixebber, yeggra-yas-id ad ixeddem ihi, ma yella dɣa ḥebsen-as-tt awer d-tuɣal. Yeggra-yas-id ad ixeddem les lives i lavabo, imahat ad yerbeḥ fell-as, surfet-iyi. Voilà. D acu ma tkecmem ar la page-ines, xedmut akkagi, ha? Voilà. Wakka t-id-iniɣ, ça m'a fait plaisir imi walaɣ ḥebsen-tt, awer d-tuɣal, ncallah. Voilà, d acu nniḍen, imi d-nniɣ akka ɣef les informations partager-int ayen akk, wa yettpartaji-tt, wa yettpartaji-tt, i Facebook yeshel, wa iɛeddan ad yekteb, bla ma ikonfirmi, bla ma yerja un peu de temps nécessaire pour confirmer l'information. Akka am l'information akkin n Mass Nurdin Saɛti, ula d la page Facebook yettabaɛen leqdic n taddart-is, tefka-tt-id l'annonce akini belli yewweḍ leɛfu Rebbi, netta ur yewwiḍ leɛfu Rebbi, lḥemdullah. Donc ad d-nini kan ad iṭewwel Rebbi di leɛmer-is, ad t-yesseḥlu Rebbi, Mass Nurdin Saɛdi, ad t-yesseḥlu Rebbi, ad d-yuɣal s lɛejlan ɣer wexxam-is. Voilà, d acu kan, llant quand même lexbarat yesseḥzanen. Wakini yewweḍ-iyi-d lexbar yiwen Mass yettqadar mliḥ, yettqadar mliḥ. Taddart Ibu Yisfen, yewweḍ-iyi-d lexbar, yewweḍ leɛfu Rebbi, wakini d Mass Ḥemmudi Mexluf, i d-tettwalim akkagi, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-yeǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, d yiwen wergaz lɛali, iɛedda d ccaf n taddart-ines, Ibu Yisfen, di tɣiwant n Buzgan. Steqsaɣ-t-id yiwet la vidéo i s-xedmeɣ di teswiɛt-nni, ɛeddant 10 snin ayakini, ihḍer-d, yewwi-d awal lɛali, ixeddem, yexdem, tura bien sûr kkren-d warrac-nsen i ixeddmen, netta yexdem armi d asmi yeɛya, umbeɛd yejbed iman-is, bien sûr, wiyiḍ i itebɛen. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d ɣer Ṛebbi, ad nuɣal ɣer Ṛebbi. Yewweḍ ar wanda ara naweḍ, yedda deg ubrid ur nxellu, ad k-iṛḥem Ṛebbi, a Mass Ḥemmudi Mexluf, isem-is aḥeqqani, yecba-d Ṛebbi Mebruk, isem-is aḥeqqani, taddart Ibu Yisfen, akka wen-id-iniɣ, ad iṣebber Ṛebbi akk Ibu Yisfen, ḥemmlen-t aṭas warrac Ibu Yisfen, di tɣiwant n Buzgan, iwulef-aɣ ttruḥuɣ ɣer dinna, xeddmeɣ les reportages asmi qeddceɣ ɣef Buzgan, Buzgan News, wid yecfan, ur ẓriɣ ara ma cfan. De toute façon, di Kabylie News Télévision, aṭas n les archives n Buzgan i yellan, aṭas n ttṣawer, aṭas les vidéos i d-xedmeɣ ɣef Buzgan, ɣef tudrin n Buzgan. Tzemrem ad truḥem ad ten-twalim dinna. Voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ḥadrut iman-nwen ɣef le Covid, le Covid nekkini ass-akini vacciniɣ, ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥ, Ur steqsaɣ ara même pas d acu-t le vaccin, mi dayen vacciniɣ, nniɣ-asen d acu ttaḍsan fell-i, nnan-d mi tvacciniḍ i ad testeqsaḍ. Nniɣ-asen maɛlic, nekkni akken qqaren, nekkni s yimɣaren tura, akken neqqar zik asmi meẓẓiyit, ma tečča tečča, ma ulac d akellex. Voilà. Donc vacciniɣ, fkan-iyi-d la carte de vaccination contre la Covid-19, akka tettwalim dakini, neḍmeɛ ad ibɛed Rebbi fell-aneɣ lebla-yakini, lebla i tleḥḥu, tleḥḥu s waṭas dakini di tmurt n Lezzayer, tessaweḍ gar yiḍelli d wass-a azal n 1197 n yemdanen i yuḍnen, d ijdiden uḍnen. U 42 atnad en réanimation, u 15 wwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, u ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen merra. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ ass-agi, c'est pas un live, live directement, c'est un enregistrement, xedmeɣ une autre méthode de travail bɣiɣ ad tt-seyyiɣ. Donc seyyaɣ-tt-id akkagi, ad nwali tura amek ara d-tili ar zdat. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ar tufat.